Hóbor yián báiyain ókkol bicí guruttofunno hóbor, kiyólla buli hoilé, Abu Muaz Jununi sábe cúruttu báiyain ókkol hotá hoiyé, 3 minit 4 minit. Yar baade báiyain ókkol Cék Burháne hotá hoiyé. Aijjar message beggúne onora share goríba báiyain ókkol, fottí zone báiyain saibálla kucíc goríba. Zattú muhábbot asé báiyain Abu Muaz Jununi sábolla, mane ar hók jamatolla báiyain ókkol. Aijjar video onora bicí guruttofunno báiyain fúniba, audio clip alhamdulillah, message in. Fottí zone báiyain ókkol last foijjonto video saiba, báiyain dóre share goríba onora. Fottí zone báiyain buijjó né? Onora tóile báiyain ókkol beci beci aijjar message onora bála gorí fúniba báiyain ókkol. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Ataullah Abu Ammar Jununi, Rohingya koumor nojuwan ókkol lói mukhatib gorír. Hás gorí Arkanor bútore ziín niki añár nojuwan ókkol, juwan báiyain asó, iín lói, iínor mukhatib gorír. Ar endilla fura duniyar mazé zeturulla niki zaga zagar mazé, dóilla bodóilla zagar mazé añár juwan ókkol asó, iínore kessú hotá hoitó sair. Mor báiyain, yián mone raikkó, fura tarikor mazé history ókkolore tuáñra tulí só, honó tarikor mazé honó kurbani asanir sáte fa no za. Honó koume zodi endilla hoódde óile, añára asanir sáte kurbani faiyí, endilla honódin ói no fare. Aijja tók zedún niki duniyar mazé dec ókkol wujudot aiccé, iín dec iínor history ókkolore loi ar aijja tók soledde asé, te endilla halotor mazé beca beci maincór kurbani nizor dec yíanolla, nizor hókolla buli diya fore. Toi yíanolla buliyóre añára bekkúnottí buzá foribó, hás gorí nojuwan báiyaindótti. Añárattí eçé lagedde ki? Añárattí ki Arkanor zomin lagedde, náki Arkanor mazé ziín berar edde juggi ókkol asé iín lagedde? Ói e cizor mazé añárattí bicí báfa sinta gorá foribó. Añárattí lagedde Arkanor zomin, ze zominor mazé niki añára tamam hók loiyóre, nizor hók loiyóre, yíanor mazé zindigi gorí fari. Híndilla yá e ciz yían añárattí lagedde. Toi e cizor uore añí tamam Rohingya koumor juwan ókkolore yían hoitó sair, onora buzíbar kucíc goró, eén asanir sáte no loiyó, kurbani, azadi, hók, iínor mazé beca beci nizor lour fúça fela fore. Yíanor ziyata misal, añárar dhákor báiyain ziín asé, añárar Bangladecór báiyain, Bangladecór misal añára loi, añára duror misal, ikkár de ikkár misal kiyólla loitam. Añárar Bangladecór báiyain de zettór mazé tarár hók ókkolore sibi raikkíl, beca beci duk ókkol diyé taráre, añárar Bangladecór Bangali báiyaindóre. Yá baade zettór mazé tará tarár hókolla buli tíaiyé, tíyonor fore onora só, ítara dini torfor mazé musolman ónor foreyó ítara nizor hókolla buliyóre lak lak kurbani diyé, lak lak janor kurbani diyé, lak lak añárar Bangali báiyain cóhid óiye. Yá baade zaiyóre tará fore zai baade tará nizor hók faiyé dé, ekkán dec faiyé dé. Kiyólla buli hoóidde, e hókolla buliyóre beca beci kurbani diya fore. Lak lak kurbani diyóre añárar Bangali báiyainde ítara nizor hókore loiyé. Te ótolla buli mor báiyain, yián óilde añára duror misal no sai, añára dhákor misalore añára yián buzí sai. Ótolla buli añárattí aijja tók 1942 lóti híjorot gorát accílam, yá hono híjorot no gorí de no. Yá yó mar hái háiyóre ódode lak lak añára híjorot goijjí, añárar gór bari ottasar goijjé, zolaiyé ódode. Ótolla buliyóre, ó báiyain, ó mor Rohingya koum, onora buzí loiyó, hámaha ektelaf gorón, onora ektelafor zoriya hono añárattí hono kiccú no óibo, kiyólla añára hár ekkán ham mocuwarar sáte de ruju ilallah óiyore, Allar ikká ruju óiyore, Allattú magiyóre ham ekkán gorí de. Hono ekkán endilla zati, hud gorzi, hud muktari, yáto ananiyot de hono ekkán nizor zator nofsolla buliyóre gorí de endilla no, bolke hár ekkán ciz sola mocuwarar sáte fura ummotor moslahator mazé keén óibo, híndilla gorí gorá za. Toi yíanolla buli mui mor Rohingya nojuwan ókkolore homoddo báiyain, hás gorí ziín niki Arkanor mazé nojuwan ókkol asó, onora dec eri di no saiyó, zeddúr faro eddúr, hár halotor mazé onora decór mazé táko, Arkanot táko, Arkanor difá gorí, nizor hókkor difá gorí. Añí onorar bái Cék Burhán, fura Ruáingga koumor muúntu házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila hotá óilde, añára Ruáingga koum ibáre 75 bosór óite loiyóre Moke dar Bormaye miliyóre hár thaime thaime hondilla goríyóre zulum ar jenosaid goríyóre aiyér, onora yián beggúne zano de hotá. Zendilla niki 1942 or mazé Moke de Bormaye miliyóre añárar sáñte hondilla zulum ar tocoddud goijjé. Yar baade aite aite 2012 or mazé añára mozlum Ruáingga koumor uore hondilla goríyóre zulum óiye de, yián onora sáf goríyóre zano de hotá. Lekin añára Ruáingga koum mojbur accílam, añára zulumor hélaf awaz tulí no fari, añára zulumor hélaf nizor holla tulí no fari. Endilla aite aite zibá niki 25 Ogos asé, ibár mazé Moke de Bormaye miliyóre hondilla goríyóre zulum ar kotole am goijjé Ruáingga koumore, onora beggúne zano de hotá. Etolla bóliyóre añára fura Ruáingga koumottú nizor itihásor mazé añárattú ibáre zulumor din buli hoiyóre beggúnottú lekíyóre raká foribó. Ar añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, jonab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye e fura Ruáingga koumore zulum goríyóre Moke de Bormaye duniyattú fura felibálla, duniyattú nista nabud goríbálla bóliyóre, e de asé Moke de Bormaye miliyóre kucíc gorédde hé thaimor mazé añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, jonab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindegi beggúnore kurbani goríyóre e Ruáingga koum ibáre basaibálla, Ruáingga koum ibár wujudore baki rakíbálla bóliyóre hondilla gorí mehénnot goijjé de, onora beggúne zano de hotá, onora beggúnor muúntu, duniyar muúntu zahér. Etolla añára fura Ruáingga koumor lidar, jonab Abu Ammar Jununi hafizahullah, añárattú hár woktor mazé ibáre yad raká foribó, ibáre dilottú nelai no diya foribó, añárattú ibálla bóliyóre dil hañda foribó. Hár woktor mazé añárar uggwá eto boro uggwá azim cóksiyot, fura Ruáingga koumor lidar, ibálla bóliyóre añárattú hár woktor mazé dua gorá foribó, duar mazé yad raká foribó. Mor Ruáingga koum ókkol, añára fura Ruáingga koumottú zibá 25 Ogosor din asé, añárattú ibáre hono hálotor mazé no fora foribó, hattá ke Ruáinggar bacca baccattú uddá din ibáre yad raká foribó, no fora foribó. Yar baade añí fura Ruáingga koumore yián zanai dibálla buli sair, e Mog bagi terrorist e, ibá hoto boro Ruáinggar ducmon, hoto boro Ruáinggar zalem. E 2024 or lasottí Mer 2 tarikor mazé Busidongor elakar mazé ziyán niki Hoiyasuri hoiyóre zaga asé, fara asé, yiánor mazé cót cótor uore Ruáinggar maiyafuain, Ruáinggar gurafuain, Ruáinggar am maincóre hondilla gorí kotole am goríyóre, tarár háddire tal mariyóre raikké de yián fura duniyaye zani loiyé, fura duniyaye deikké. Etolla buli mor báiyain ókkol, fura Ruáingga koum ókkol, añárattú Mog bagi terrorist er inor zulumore, din inore añárattú hono hálotor mazé no fora foribó, hattá ke Ruáinggar bacca baccattú uddá din inore monot raká foribó. Sirim Mongdur mazé, Busidongor mazé no, 2024 or lasottí Mongdur mazé Mog bagi terrorist e Ruáingga koumore endilla gorí tong gorí félai de, 5 Ogostor mazé, 2024 or 5 Ogostor mazé, hattá ke de asé, e Ruáingga koum ibá Mongdur mazé hijrot goríbálla buli aró mojbur ói giyé goi. Hijrot goríyóre Bangladecor mazé zargói de thaimor mazé, e doriya soror mazé Mog bagi terrorist e hondilla berahami sáñte, hondilla wahaciyana goríyóre, e cót cót Ruáingga koumore mariyóre doriyar mazé badi félaiye. Bangladecor muúmen pablik ókkole e doriyattú Ruáinggar lac ókkol tuliyóre dofon goráiye de, onora beggúne deikkó, fura duniyaye deikké, fura duniyaye zane. Etolla mor Ruáingga koum ókkol, añárattú Mog bagi terrorist er zulum inore, din inore, añárattú hono hálotor mazé no fora foribó. Ruáinggar bacca baccattú uddá din inore, zulum inore monot raká foribó. Yar baade añí zedún niki Ruáingga koum ókkol ziínore Mokedde Bormai miliyóre foñte foñte moot goijjé, foñte foñte mari félaiye, ar zedún niki Ruáingga báiyain ókkol Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumore zulumottu najat dibálla buli óre cóhid óiye. Allah subhanahu wa taala tarár cáhadotore kobul gorók. Allah taala cuhada ókkolore ar mozlum ókkolore Jonnotul Firdousal Alar mazé zaga nosib gorók. Ar zedún niki cuhadar maa baf, cuhadar bou fuain, cuhadar femili asé, Allah taala taráre sobore jamil ata gorók. Ar fura Rohingya koumottúno cuhada báiyain ínore hár woktor mazé nofara foribó, yad raká foribó. Akérotte añí fura Rohingya koumore fitino Mogbagi terrorist er zulumottu basibálla, Rohingya mozlum koumore zulumottu najat dibálla, Rohingya koumor azadilla buli óre self defense gorí óre, añí fura Rohingya koumore fitino dawot dir. Hás gorí óre Rohingya koumor alem ókkol, Rohingya koumor mastor ókkol, ar Rohingya koumor bútore sóhi Rohingya koumor azadilla zedún guruf ókkol asó, añí onora beggúnore dawot didde, añárar torfottí onorálla buli óre hámica dorwaza kúla. Onora Arkanor mazé aiyóre zedún jamaat ókkol, zedún alem ókkol, zedún mastor ókkol, zedún juwan ókkol asó, añára beggúne háte hát milai, añára ettefak óiyore, añára milizuliyore, e zalem Mogbagi terrorist eliyore añára self defense goríyore, añára de asé niz itarar zulumottu basibálla buli óre, añára beggúne miliyore ham gorí zaibálla buli óre, añí onoráre fitino dawot dir. Allah subhanahu wa taala onoráre añáráre beggúnore ettefak edde ettehad óiyore nizor azadi hásil goríbálla buli óre Allah taala beggúnore toufik douk. Añí eddúle nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.